Доброго ранку! Мяу, привітання! Жадаємо вам вельми пухнатого дня. Кася, ти хотіла сказати сонячного? І сонячного так само. Нехай день буде ласкавий і пухнатенький, як наші котяняти. Мяу. А ведаете, чому у нас такий румяний настрой? Тому що сьогодні відзначається Всесвітній день кошок. Вось ми і вирішили відзначити його у доброранку. Усім привітання. Тише, Лесик, ти спужаєш наших кошечок. Так гэта ж цацки. Ну і що? Яны для нас быццам сапраўдныя. Коли хочеш долучитися, можеш вибрати собі котяня. А калі не, сядзі і не перашкаджай. Мне на самой справе собаки подобаются. І чим яны большие, тим лепше. Собакам тяжко, дресировать треба, вчить розним командам. А котянят, думаєш, не треба? Є спеціальні дресировщики і навіть цирк, у яким артисти кошки. Але дрессировать вусатых полосатых справа не з легких. Усе добре ведають, що кошки люблять гулять самі по собі. Але нас не напужать, ми цудовно гуляємо разом. Ви за дрессировку взялися, а вось ці усё ви ведаєте про кошек. Я могу отказать, что кошки цудовные гимнастки. Яны могут выгнуть спину, быццам круты мост. Не у кожного з нас так отрымається. А яще котики лепш за усіх скачуть у вишеню. Між іншим, і з вишені так само. А хто ведає, як високо може скокнуть кошка? Я з подлоги на шафу, а потім назад. І так много разів запар. А на якую шафу? Де на самую великую шафу я не можу ускочить. Можете трошки подумать, а правильный отказ я дам вам одразу після нашого ранішнього мультфільму. Хто з вас ведає, на яку вишеню може скокнуть кошка? Лесик, не тягни кота за хвост, сам давай отказ. Нікого і нікуди я не тягну. А ось мой отказ може усіх вас здивить. І як високо може скокнуть кошечка? У 5 разів вищей за власний рост. Ух ти, вось гэта спортсменки. А ці ведаєте ви, що лапи котов можуть поворачиваться під любим вуглом, а тулово може одночасово крутитися у різні боки. Да яны створені для олімпійських рекордів. Цікаво, а ці є споборництво для кошок і котов? Я про гэта ніколи не чув. А я чула і навіть бачила такі. Гэта конкурси пригажості для кошек і котів. І хто частіше за все становиться переможцем? Ну, є час по-розному. Хтось любить пухнатеньких представників з довгою шерстю. Так що чемпіонів серед вусатих-хвостатих доволі много. А ще я ведаю, що у кошек цудовний слих. Яны чують у много разів лепш за чоловіка і зайця. Ага, а хто з вас може повірити у тое, що кот може знайти дорогу додому за 1000 кілометрів? А як яны дорогу шукають? Запам'ятають стежки, древа, номери домов, так? Ті завжди ходять з компасом. Їх компас, їх вуси. З їх допомогою яны і орієнтуються на місцевості. А я так само хочу задати питання на засипку. Хто з вас ведає, чому кошка завсюди довго обнюхує свою їжу? Тому що яна любить тільки самое смачне і не стане ласуватися усім без перебору. А в осені на самій страві, коли котик довго нюхає свою їжу, він перевіряє температуру. Яку температуру? Їжу. Котики ніколи не будуть їсти вельми холодну чи гарячу їжу. Ух ти, які яны переборливі і осторожні. Так, яны заўсёды прислуховуються до всього. Здається, що яны спять, а на самой справі ляжать да розважають. А хто ведає, кольки спять кошки? Одна моя знайома кошечка спить увесь день, а ночью починає скакати. У мене так само є така знайома. Правильно, хвостопухнатые можуть спать 18 годин у сутки. Цікаво, а ці люблять котяняти глядеть мультфільми. Сябри, у кого з вас вдома живуть котяняти? О, а може, що усі глядачі відказують, що їх годованці люблять глядіти мультики. Ось давайте разом і поглядім. Так. Пропоную усім успомнить самые відомі казки про кошок і котов. Сябри, ви удельничаете. Ми приймаємо ваші відкази зараз же. Говорите громчей, ми чуємо усі ваші відкази. І самий відомий кот
гэта кот у ботах. Ён і разумны, і вялікі моднік. Хто яшчэ якія казкі веде? А мне падабаецца казка пра кошкін дом. Усе чыталі гэту казку. І памятаеце, хто аўтар гэтай гісторыі? Самуіл Маршак, вядомы дзіцячы паэт. Усе нашы гледачы цудоўна ведаюць творы Самуіла Маршака. А калі хто-небудзь трошкі забыўся, раім узяць кніжку цудоўнага дзіцячага аўтара і пачытаць. Будзе яшчэ лепш, калі вы пачытаеце ўслых сваім малодшым брацікам і сястрычкам. А калі пажадаеце, можаце і невялікі спектакль па якому-небудзь твору зрабіць. І мы таксама будзем такі спектакль ставіць, так? А чаму не? Кася, якую ролю для сябе ты хочаш? Толькі галоўную ролю прыгожай кошачкі. А ты, Лесік, якую ролю выбіраеш? Ну, вядома, якога-небудзь героя. Зразумела. А мне вы якую ролю прапануеце? Беятачка, ты будзеш сяброўкай галоўнай гераіні, і ў нас будзе баль. Тады трэба падрыхтаваць самыя лепшыя бальныя сукенкі. Гэта абавязкова. Вось, дзяўчынкі, вы лепш думайце, як усе словы п'есы запомніць, а не пра строі. Мы павінны думаць пра ўсё адразу. Прыгожыя сукенкі і прычоскі такія ж патрэбныя, як і словы. Дзяўчынкі, вы забыліся, што казкі ўспаміналі. Вось мне ўзгадваецца адзін вучоны кот, які хадзіў па ланцугу вакол дуба. Усе памятаюць такога коціка. А я б вельмі жадала пазнаёміцца з катом Леапольдам. Такога добрага кота я больш не сустракала. Сябры, а вы якіх вядомых коцікаў ведаеце? Можаце намаляваць іх і даслаць нам. Адрес памятаеце? Мы нагадаем. 220 114, город Минск, вулица Макаёнка, 9. Программа «Добраранок». Ці можаце скарыстацца электронным адрасам добраранок.tv@gmail.com. А цяпер давайте паглядзім яшчэ адну мультыплікацыйную казку. А хто адкажа, чым любяць ласавацца кацяняты? Молочком. Таму што кацяняты добра ведаюць, што ад малака яны хутка растуць. Беата, ты хочаш сказаць, што і ўсім дзецям трэба піць малако, каб быць моцным? Я так і раблю. Одну шклянку молока выпіваю абавязкова. А лясныя ягады з малаком вы смакавалі? Гэта моя любимая летняя страва. Жадаем усім смачнага лета і зараз давайце дамаўляцца пра нашу наступную сустрэчу. А яна адбудзецца заўтра зранку. У нашым добраранку! Не праспіце, фурмяў!